Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphulisa nendaba ethi iKaizer Chiefs iyadlala phaa ngoMgqibelo phaa FNB Stadium ngo-3 o'clock, idlala u-second leg phaa CAF Confederation Cup. Now ukhumbula into yokubana ke abafana abadala bebethe babebabethwa beyodlala phaa umlenze wokuqala phaa eAngola. Ithi ke intetha iKaizer Chiefs kunyanzelekile ke laa mdlalo ngomgqibelo bewuphumelele kuba bayafuna ke ukusurvive ke lapha ke kwiCAF. Kuthiwa futhi ke laa tim ithe yaphinde yakora kwawunyanzela into yokubana ke iKaizer Chiefs ikora amanqaku amathathu izibe ke iyaphumelela kulaa mdlalo. Kuthiwa kamakhosi ke ngoku ixhomekeke kuwo into yokubana ke ayafuna ukugqitha phaa kwiCAF Confederation Cup phaa ngomgqibelo. Badinga uwin nakanjani, badinga uwin futhi ke bawina noba phaa kungo-2-0 babe ke bayadlula ke babheka phambili phaa kwiCAF Confederation Cup. Umbuzo nanku ke bazawina ngoluphi na uhlobo, ngoba ke ekusingathi abaqeqeshi aba babini banayo indawo kubhideka kusuka nje laa mistake bayenze phaa eAngola, basebenzisa umugwelo bahambela phantsi umugwelo nguyena ke uye wanegalelo phaa eAngola. Bayiphinda phaa izolo laa mpazamo, benze wesi phaa izolo. Asazi ke phaa ngomgqibelo babakwenze ngakanani phaa ngomgqibelo. Ingxaki kusingathi ke abafana ewe ke besinako ukubathemba, and eyona nto inintsi ibike yakhohlisa abantu belaa mqondo wokubana ngoku naphi bethathe ilivu bebecinga uba kuqeqesha bona, kanti unaphi ngokathathe ilivu ebethumela imiyalezo, ethume into yokubana ke makwenziwe ngohlobo, ethume into yokubana ke makuqhutywe ngohlobo. Ngoku kuyabonakala into yokubana ke akho kwanto zithunyelwa ngunaphi, bazibambele batshintshe yonke laa nto ibisenziwa phaa. Baqale uqalo olutsha, baqale yabo le bayiqalileyo ngumhlola wodwa, futhi ke uba bawuqhubeleka nayo hayi yawuba yingxaki. Ndayibona mna laa nto leya and andisafuna othetha ngayo, indothuse kakhulu. Zange ndayibona laa nto yenziwe ngaba baqeqeshi babini phaa kwiKaizer Chiefs phaa izolo. Into ethetha ukuthi ke sinethemba lokubana ke xa beya phaa ngomgqibelo kulaa mdlalo yeCAF bawuya noko betshintshile, bake bahlale phantsi babukele ke ividiyo le match bebeyiqeqesha phaa izolo, baze bazibona into yokubana ngaba nabona benze le nto kuthiwa yiyo napha izolo. Then emveni koko ke bazama utshintsha indlela yokwenza phaa ngomgqibelo, ngoba ke iKaizer Chiefs ke kuyanyanza into yokubana ihleli phaa kwiCAF Confederation Cup. Liphupha layo lokugqibela ke phaa ngolweSaturday. Ukuba badrowile okanye babethiwe, phela ngantsomi ke ngeKaizer Chiefs phaa kwiCAF Confederation Cup. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitsho nento yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.